So, fe enw I yw Cameron Harrhy. Dwi wedi bod yn gweithio dros flwyddyn a hanner nawr i ACT yng Nghaerdydd, a dwi wir yn mwynhau cael y cyfle i gael rhannu fy mrofiadau a gael gweithio yn y iaith dewisol. Dwi'n credu bod yn iachus iawn. Dwi'n credu bod cael y cyfle i wneud prentisiaeth yn ddwyieithog. Dwi ddim o reidrwydd yn golygu bod angen i mi wneud pob un modiwl trwy gyfrwng y Gymraeg. Chymod, falle allai wneud ambell fodiwl yn y Gymraeg a wedyn ni wneud un agwedd, falle bod fi'n teimlo fwy hyderus yn wneud un agwedd yn y Saesneg. I think the benefits of having a Welsh apprentice within the organisation, personally as a non-Welsh speaker, is a fantastic opportunity to find out about the Welsh language and the culture, and that encourages then the organisation to develop a Welsh language culture that, encourages other employees to have the confidence to answer that telephone and say "Shwmae." Just that little bit of Welsh within, an organisation does make people feel more inclusive. I rywun sydd yn ystyried gwneud prentisiaeth yn ddwyieithog neu'n Gymraeg neu'n Saesneg a chael y profiad o'r iaith ddeuol, byddwn ni'n gweud ewch amdani.